Мір вам, шаноўныя браты і сёстры, беларусы і беларускі. Сардэчна віншуем вас і вітаем з з'ездам згуртавання беларусаў Канады. Хай Бог вас дабраславіць на добрыя справы зараз і надалей. Зараз дазвольце мне прачытаць на добрыя справы малітву за Беларусь. У імя Айца і Сына, Духа Святога. Амінь. Божа ўсемагутны, адхіні напасці ад бацькаўшчыны нашай Беларусі, захавай на векі вечныя край вольным, зямлю плоднай, як маці вагітная, паветра чыстым, ваду здаровай, нетры непарушаныя, каб цешылася з ласкі тваёй і чалавек, і рыба, і жывёліна, і птушка, і малая кузурка. Ойча нябесны, дабраслаў люд беларускі, як у нашым краю, так і далёка па-за яго межамі. Захавай ад варожага ўціску, вайны, голаду, мору, ад агню пякельнага, патопу, д'ябальскай сілы чарнобыльскай, а таксама ад брацкай нязгоды паміж беларусамі. Дабраслаў на еднасць і ўзаемадапамогу люд беларускі ў кожным месцы зямлі тваёй. Накіруй на шлях дабра і справядлівасці, спагады да бліжніх і далёкіх нашых. Памажы нам захаваць у сэрцы нашым і славіць імя Тваё святое на мове нашай, роднай беларускай. Дай спазнаць літасць Тваю, выбач нам грахі нашыя, злабу і гультайства, распусту і хцівасць, а роўна ж і абыякавасць да лёсу Беларусі і гора людскога. Адвядзі нас ад спакусы здрады і нявернасці, крывой прысягі, слова блудных і іншых учынкаў, што губяць душы нашы, нясуць сорам краю нашаму беларускаму. Сцеражы нас, Божа, ад грэху халуйства, ад прыніжэння годнасці бацькаўшчыны і нашага народа беларускага. Не карай нас бяспамятствам і не дай забыцца святой мовы нашай беларускай, гісторыі, традыцыяў нашых. А дай сілы і шчырасці, з адданай любоўю і пашанай прымнажаць спрадвечнае і высакароднае, што стварылі да нас продкі нашы. Божа ўсемагутны, Божа літасцівы, пашлі нам сілы і цярпення у стараннях нашых аб росквіце і волі бацькаўшчыны нашай. Дай нам бязмерную любоў, каб мы бясконца любілі святую Беларусь. Захавай яе нам на векі вечныя і пазбаў Беларусь ад лукавого. Амінь.